nagpresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Marhay na Lunes Santo sa Indugabos mga paradangog kan tingog kan banwaan. Fet sa 3 na ngunyan kan Abril. Kami po minarespetar naman sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kay ning kaaldawon. Mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Lunes Santo na tabi. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Kami po nag-iimbitar na mag-iriba-iba man kita sagkod alas 10. Puuna po kan sa muya man na special programs. Taod-taod ta ipapaliwanag ta iyan. Katuwang ta dyan sa tuyang tropa sa news team sa panginginot kan sa muyang field commander si Chief Jimmy Nasalita, si kumpadreng Jimmy. Siyempre padeng Al Armario asing kumpareng Jomar Bien. Katuwang si Ans Galero, Joshua Bino. Sa Manibela yaon dyan ang samuya pong piloto si Henry Mata, The Boy Mata, and siyempre sa control technical yaon dyan si Chief Tech Ramir Tanay. Yan po, siyaan minalusot kan sa tuyang broadcast sa ere, sa radyo. Yan po na nagkakadarangog lindungon yan sa Indong Radyo. Sain man na parte po kan Region 5. Maray na aga, lalong-lalo na dyan sa probinsya kan Catanduanes. Kumusta lamang dyan kakamo sa pagpreparar man kan sa tuyan ng pag-obserbar kan Semana Santa. Kumusta dyan kay Gobernador Boboy Kua. Siyempre kay Vice Gobernador Boste Kua. Yan sa Sorsogon, Kamsur, Kam Norte, and Masbate. Kamsur, welcome ang tabi. Asin sa mga nag-antabay maging sa luwas kan Region 5. Sa newsroom, yaon dyan ang samuya pong news director. Ang matindi. The man with an eagle eye pag-abot po sa mga bareta, pag sumadakan mga istorya sa lado lokal. Siyempre ang pag-abangkan mga nagbuburutong informasyon, national, international, walang lusot po yan. Mga istoryang may kabuluhan, manatok, masustansya, may epekto sa istoryang pagbuhay-buhay lokal. Bilang sosyedad asin bilang nasyon, News Director Mar Dela. Siya nangingenot diyan sa newsroom, katuwang diyan ang samuyang anghel, si Angel Mustasa. Siyempre si Jen Matthew Balyaran. Pati naman po si Jimos Barrios. Tarabang-tabang sinda kasabay na diyan sa social media platform kan DCGB. Yaon pa dyan, siyempre, sa IT, an sa kuyang kapartner, an minalusot kan sa tuyang broadcast sa bilog na kinaban sa pagikan na Facebook sa DCGB News Online, pati naman po sa YouTube DCGB Legazpi City. Ang nagkukuti-kuti ngunyan si Richard Astor, siyempre katuwang dyan, si Trecia Marie Litana. Ako mapuan sa indong kairiba, an sa indo pong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Sige daw tabi. Paramdam ka mo sa sakuyang number 0961-759-0888 as in
0156020. Yan, tabi ha. Good morning ha. Yan sa Indo. Tapos yan. Makisuyo lamang una tabi pading Nald na baldo diyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Kumpadreng Nald tabi, pwede ka makadigdi lamang mantang nagaprograma ako. Ta ipahirahay mi lamang so gate duman ta na ulso. So sarong bata malarga kami sa aga. Igwang nga atindiran Padingnal, tabi, baka nag-angtabay dyan sa Jigs Baldo Welding Shop, ang the best na welding shop, tabi, para gibukan mga steel gates na yan, ha? Steel windows, spiral staircase, accordion doors, the best yan. Ha? Maski mga sidecar, buda istara ning ayam, yan. Na numero ng testigos kaan na maray ang trabaho, si News Director Edwin Peralta. Yan, Padingnal, makidigdi man tabi, nag-message ako sa messenger mo, baka naka-offline ka, tapos nag-upload ako sa cellphone mo, perming cannot be completed as dialed. Ano man daw ining smart ko? Registered man ako sa mga promo, tabi Chief Tech Ramir. Permi yan, bayad man ako for 1 week. Kasuhapon pa sana ako nagparehistro. Perming cannot be completed as dialed. Igwa man akong number ni Padingnal, bako araw kasusaro kong amigo, days ako pigdatao sa number niya. Nata daw iyan. Uy, Chief Tep Ramir. Padingnal, tabi, baka lang makadigdi ka sa istasyon, Ngunyan ituro ko sa imo so kuan maduman lamang tabi padi. Tabata mahali kami. Yan, marhay na aga lamang tabi sa satuyang paraan tabay dyan man sa daraga. And happy o kaya have a solemn blessed Holy Week sa satuya agabos. Dyan sa Kaisar Atulim, Petron Tap Gasul. Marhay na aga tabi Sir Atulim dyan sa daraga sa tuya yan na sponsor asin paradangog sa programa ever since mga loyal yan tabi. Siyempre dyan sa barkada niya to sa Marjan's Eatery dyan sa Tagas. Yaon man dyan yung Eco Pure mga paradangog tama. Sana yaon po ka mo dyan na Holy Monday. Yan. Pagkatapos si Madam Beth Costa, maray na aga tabi. Kumusta ang Holy Week dyan sa Costa Enterprises? Yan. O si Madam Claire na Harire, tabi. Maray na aga tabi dyan sa Indo sa SM City, Legazpi. May mga schedule sindakan, operasyon man, mall hours. Huwebes Santo, Biyernes Santo, sarado man sinda tabi. Yan, dyan sa SM City, Legazpi. Good morning. And siyempre si Madam Pilar Akende, Diyos marhay na aldaw man tabi sa Indo dyan. Sa Gold Street and Good Luck Novelty. Yan. Sagkod sa nakitang alas 10 po tabi, kada Semana Santa baga, sa pag-obserbar ka na Semana Santa, ang DCGB po, igwa iyanin ipinag-pipresentar na manlain-lain pong programa pati na itong mga reflections tanganing mas lalong ma-bolster o mapakusugan sa tuyang Catholic faith bilang o-obserbar ka ining Holy Week. Yan. So, yan na bilog na Semana Santa tabi, igwanin mga changes sa oras kan programa asin igwa ka mong magkakadarangog na tuyong ipigpresentar sa na yan kada Holy Week. And ma-start yan ngunya na alas 10 nin pagkaaga, kasabay nito dyan si Father J.R. Baranda. Yan, Holy Week Reflection. So, all about our Catholic faith tabi. Yan, alas 10. Kaya 9 to 10 lang kita ngunyan tabi na tingog kan banwaan. And sa aga nga ni tabi, daingo na kita man sa programa pagkaaga sundo pagkahapon tamay atindiran kita duman sa katanduan es tabi. Yan.
And on pag alas 2 sundo alas 3 nin hapon, at pag alas 10 naman tabi, ngunyan ngani, iyan si Father Baranda, and from 2 to 3 p.m., madadangog na naman nindo. So, samuya digding pinagsasaray sa samuyang data bank na mga special na drama. Yan, tawan ko kamo ning ideya, makiredy daw tabi, Chief Tech Ramir, ning portion sa na dyan, padangogan tasinda, no? Ini pong madadangog nindo, taod-taod na alas 2, sundo alas 3 an hapon, so kasaysayan iyan sa buhay ni San Pedro. Yan, madadangog nindo. Several decades ago, so samuya digding mga nagpundar kan DCGB, pag-iriba sa broadcast media, sa panginginot yan na station manager dati, Boss Art Usia. And so mga pag-iribi may padigdi na mga announcers, dramatistas, broadcasters, si kaitong Ampibergado. And siyempre si Ate Loli na Anyolebo, yaon dyan sa rawis ngunyan. Si Ate Loli, to name a few, and iba pang mga dramatistas, pigsasaray mi inita, this is now becoming a, sabi na nga ni, kumbaga, yaman na ini kan sa tuyang spiritual, socio-spiritual aspect kan pagbuhay-buhay niya to bilang Pilipino. So mga bagong tubo ngunyan, millennials, dahil na gayon ini maa-apresyar, pero ini pong pagka-producer kan DCGB, kan mga kwanayan, mga drama, this was produced several decades ago, kan dahil patabi Chief Tech baganin digital innovations. So kaito pa na mga antigong sistema kan pag-record nin drama. Yan, kaito bagang mga panahon na dadangog din do sa radyo. So gabi ng lagim. Wow. Tapos si Matar. Yan. Igwa pa Diego Bandido. Yan. Paguna nindo, so mga istasyon sana sa Manila ang nakakaprodusir ka ang kaito during the times na ang pagprodusir ng drama baga Chief Tech Ramir, ang pigagamit na mga sound effects was very primitive and crude. Yan. Halimbawa, may nagdalaga na kabay. Ararog manggaan, may pigtutuktok na kung ano, lata, kung anong pigtutuktok yan na pwedeng magtandog na gari dalagan ki kabayo, gari may nagangarak-ngak na satanas. Yan. Very crude ang pag-ibukan ko ang kaito. And it takes a lot of skills and talent. Kaya pigsasaray mi initabi, yaw nini sa data bank mi, dainanggad mi yan pinaghihiro. Because these coming days, magiginayan tabi na, kumbaga, rare tabi, tatabunjing, Chief Tech Ramir. Mapagal na iyan na makakuapa kita kan arog kaan tabi. Parte na ini kan evolusyon kan sa tuyang spiritual aspect. So mga nakaabot ka ini, inda ko sa natabi, so mga paraan tabay ta dyan, kung igwa pang nakakarumdom, so mga nakaabot ka ini, sagkod ngunyan tabi, pigi-preservar mi iyan. So mga millennials ngunyan, daay nagayod ning interest kaan. And we will try to introduce it, and daay mi ini pupunduhan kada Semana Santa, ma-appreciate lamang in these days of digital world, nagulpi na kitang napapagkuhaanan baganin, na mapaghugutan kan passion and death of Christ bagatabi, Chief Tech Ramir. Gulpi na ngunya na nahiling sa mga cellphone, madali na ang paghugot mo dyan sa YouTube, so agi-agi kan sa tuyang kagurangnan, so pagsakit, pagpako sa krus, paggadan sa pagkabuhay liwat, magayuno na ang presentasyon kayan tabi with all the digital effects, malinig na tabi. Kaya ang interest mo niyan, yaw na sa digital world. Pero ining samuya digding mga drama, kuha na ini precious gem, ini taginibo ini kan samuyang mga dramatistas digdi. Dahil ko natabi isaro-saron, tatibaad may malikman kita. So iba nga ni, mga namayapa na.
talento talagang ginamit, grabing effort sa pagkongkan mga dramang ini. Ngunyan pinag-digitized ni man yan tabi Chief Tech Ramir pinag-produce pinag-refinish kumbaga. Nasa digital recording naman yan. Taka ito ang gamit mi kayo so mga darakulaon na reels. Kaya ito ang mga pelikula buda mga recording gari mga nasa migo na ning haralabaon na tape yan. O ngunyan kaya ito iyon ang nadadangog drama dahil pa ning visual aid dahil pa ning digital video puro sa na ito tanog and pag Semana Santa iyon ang namamayag pag sa bilog na Bicol region. Sana nga ni marikonisir man ini kan kung hindi kung pwedeng marikonisir man ini kan gobyerno ta. Haluy ini na naging pundasyon man kan pagpakusog kan Catholic faith through ining mga dramang ini na mamati sa mga kuan ka ito sa mga agi-agi kan sa tuyang kagurangnan. Kumbaga nadadangog ninda na i-internalize ninda sa isip ninda iyan na so passion and death of Christ day pa ning mga sa cellphone na yan, mga YouTube na yan tabi na nahihiling nangon yan. Grabe ang partisipasyon kayo ni sa pagpundar kan sa tuyang Catholic faith. Dekada ang binilang. May nadadangog muna ini tabi Chief Tech Ramir pag Semana Santa ba kasabay na sa paghuni kan duli-duli. Yan. Igwa pa man ngunyan yung duli-duli. Pag duli-duli na tabi, sinyal na iyan na Semana Santa na. Tapos madadawag na nilo sa mga drama digdi sa DCGB. For one whole week tabi yan. Dahil na siguro ni makukunyan, maapresar kan mga bagong tubo ngunyan. Pero we will try to introduce it to them. Igwa ka na dyan yung sample, Chief Tabi, padangugunta sila nagkapirang segundo sa naon, date na minuto tabi, bago tayo ilawag si Chief Tech na kumpadring, Chief Reporter na Pading Jimmy. Sige daw tabi, Chief Tech Ramir, padangog tada sa publiko yan. Porsyon na. Biglang nagliwanag sa kautuhan pa naman Karaldaw. Ilaw, maliwanag pa sa sildang Karaldaw. Naghali sa langit. Nabanaagan ng sawi ang palibot. Saulo, lahat ko sa imong pinag-iimbestigahan. Difícil para sa imo na magsuko. Asin maniwala sa katotohanan. Sisay ka kagurangnan. Ako si Jesus ka Nazaret, na sa imong pinag-iimbestigahan. Mga banal na kasuratan, iniyan pang mahal na daw na dulot sa Indokan People's Broadcasting Network. Ang kasaysayan sa buhay ni San Pablo. Mga sampol sa nayan tabi. Siguro si bangon yan pa sa nagkadarangog. Pasensya na kamuta. Bako pa masyado na kuan kasing linig kan na digital recording mo yan. Ta sabi ko nga ni ibaga kay ito, ginibo yan, dugo at pawis, talagang talent. Kan sa tuyang mga technicians kay ito, buda ining mga dramatistas, tabi. In order for us, kaming mga taga DCGB, ma-i-impart sa mga listeners niya mo kay ito, ang mensahe talaga through ining drama series na yan. Kay ito nga ni, alas 9 pa sana, bilog na daw na yan, drama na yan. Kaya ito, dahil pang mga reflections, talagang sunod-sunod ang drama ka yan. Mai-internalize mo. Dahil ng ibang programming yan na pigdadangog ang publiko sa DCGB pag Semana Santa. So, sana po tabi, mai-introduce tayo nita. This is one of the gems na parte na kan sa tuyang evolusyon kan buhay espiritual digdi po sa tuyang rehiyon kan Bicolandia. Ayan, sige. So mga dramatistas, boses baga ito ni Boss Art Usia, buda igwa pa kadakol dyan ang mga partners tabi na talagang iyo yan nagprodusir ka na siring na mga drama series, ha? Sige. May mga istorya mo nakita dyan sa luwas na sila niya si Chief Reporter, kumpadring Jimmy,
Pading Jimmy, thanks for waiting. Good morning. Yes, salamat tabi pa di maray na aga sa mga parantaba. Yung kung yan tabi pa di sa laog kining Saint Peter Saint Stephen Protomartyr Paris. Sa syudad kan na Ligaw. Ganin na kulang aktibidad sa ngunyan. Pinapamayuhan ni Kura Paroko Father Pao Barandon. Oo. And magkakaiguanin blessing ceremony pa di digdi sa ritual. So mga imahen digdi bali 5 iguanin main altar. Ini sa mga altar and actually yung ako niyan sa hampangan kaining altar kasarabay niya to digdi mga senior citizen. So digdi si dating board member Monal Soa hagadan taki kuan ki mensahe ngonya na Holy Week saro siya sa deboto digdi aramo niya to ta siya familiar digdi na permi nagsisimba ni si dating board member Monal Soa kung anong mga imahen niya na yan digdi si Our Lady of Salvation and the rest si board member sa ibong na linya po si Pio Sangkol sa DCGB. Good morning to you. Good morning sa mga nag-iinom nyo sa Antayano. Opo. Good morning, Tabi. Board, kumusta na? Long time no si Tabi. Kumusta na ika? Okay po. Ngunyan kaya, kuwadig di sa Ligaw. So, di susimbahan baga. Binilta na sa dating altar. Iyon, yung ngunyan, blessing ngunyan no old na altar dito. So, actually, you request kan mga ligawan nyo na ibulta so antigong altar. Kaya nangunya, nakabalik na so dati. Blessing mo niya na aldaw dito. Yan. Ni Monsignor Bailon, Bishop Bailon, iyan ma-bless mo niya na 9:30. Iyan ko ang ganyan, okasyon dito sa ligaw mo yan. Oho. Okay, ang dango ko, deboto ka man Tabi dyan, Tabi kinatawan, haloy na? Aloy na akong devoto today. Hindi na ako nagdapula sa ligaw. Magpumpa kayo ito. Sa Kristan man ako today. Uy, nagsakristan ka pala. Ay, talaga naman. O di, sige Tabi, kung igawa kang mensahe man sa imong mga kapwa devotos sa lay Catholics, Tabi, go ahead, Tabi, board, go ahead. Yun na inisuyatad kan mga taga-magaligawan. Yun na ibunta sa dating retablo digdi sa ligaw. Ganyan, ginibo ini in 3 months time, makangalas-ngalas nani kung paano natapos in 3 months time. Tiningaldan na digdi. Kaya, naibulta sa dating digdi. Kiliinan sa inyo yan mga antigong antang digdi. Iyan na hayaon ang ganyan digdi sa ligaw. Yan. So, retablo, Tabi, board, ano? Retablo, iyo po. Aha. O, sige, Tabi, salamat. May 5 retablo ang nakabuli sa bibingan yan. Very good. Oo. Oho. Sana makapasyal ka din DPO, mahilig mo. Opo, sige Tabi, opo. Sige Tabi. Sige. Salamat Tabing Maray Board. Salamat. Thank you. Opo, sige. Totoo na ini ng mga retablong ini mga imahen ali pa sa Rome. Ang maabot tigdihali sa Rome, itong Holy Face ni Jesus, pagkatapos iningon niya na ligtis, ang Lady of Guadalupe, iningali sa Roma. Yan, Thank you sige. so much. So yan si dating board member Mon Alsua, dating sakristan pa lang siya digde and tagpod sa ngunyan, yaon siya nag-serve. O na si Bishop Bong Bailon sabi pa ni. Oo. Ready na for very blessing mo na pagkatapos misa. Ay Bishop, good morning po. Oo. So yaw na nagagidig sa mayampangan sa si Bishop Bong Bailon and pinagpaso may bigla papaso na digdi na kamangyan kagamito na ni digdi sa seremonya, blessing ceremony digdi sa laugan sa nasabing simbahan. Okay, so yan mga pare, sa to yung mga dagdag na impormasyon ali digdi sa Saint Stephen Protomartyr Paris sa Ligaw City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat man kumpadreng Jimmy. Kasabay si dating provincial board member Cantor District Mon Alsua.
Yan, so mga retablo dyan, 5 retablo sa St. Stephen Protomartir Parish sa Ligao, na ibuwelta na tabi, na rekonstruhir na. Maray na aga kay Kagawad Bong Logroño ang the best dyan sa Boys and Paints. Sabi ni Kagawad Bong, iyo katama ka papaping, sana magka-interest man lamang ang tao sa Semana Santa, bako swimming ang inoton. Yan tama gatabi Kagawad Bong. Ege, saro pang report, then ma-station break kita. Padingnal palang tabi na baldo ha, padingnal. Dagdadangog yan sa jigs baldo welding shop, baka makapasiring ka digdi bago magalas jis. Tabi may ipakihurong lamang ko sa imo maasika suduman sa samuya kung pwede tabi padingnal kung bakante. Sige. Dumang kita sa Premier Distrito. Good morning man dyan sa mga taga First District. Nag-antabay sa tuya sa pagikan WGB 106.9 FM. WGB FM. Kumpadreng Jomar, what's happening man dyan? Go ahead. Salamat paring Pio. Good morning sa mga parantabay. Kung malawos ang pag-amyandar kang ordinansa sa syudad kang Tabaco na nagtataon nin ayuda, benepisyo sa mga nagre-retiro na mga barangay tanod. Plano ni Kagawad Odin Bilangel Berses na pati so durasyon kung rin dapat magretiro iyon amyendaran. Ini ang pinahayag ni Kagawad Berses sa DCGB News matapos na magkaiguanin na pag-urolay girari ang sanggunian panglungsod kan Tabaco dapit duman sa ordinansa na nagtataon nin 20,000 pesos sa kada barangay tanod na maritiro makatalihis ang 10 taon na pag-siservisyo. Kung sa tong magigirumduman pa de, kinapos so budget na 200,000 kada taon, kung kaya ang kaya sa nang akubudarong kay ni iyuan 10 na maritiro bako sa napatisutanod kundi ang iba pang mga barangay volunteer workers na arog man kaiyan ang benepisyo. Alagad ipinahayag ka nakalihis na simana ni City Councilor Arnulfo Onrubia, ang Chairman ng Committee on Peace and Order, na malamang na dining amyendaran dahilan ta hagado na sana hindi kay Mayor na dagdagan ang pundo para mataparan sugabos asin dahil na mababaan ang benepisyo kan mga ini. Siring pa man sinabi ni Kagawad Odin Bilangel Berses na kung malawos ang pag-amyendar, ang sa iyang ibubuson na amyendaran pa bako sa kantidad, kundi sulawig kan serbisyo na dapat na serbisyuan kan barangay tanod antes ini tugutan na magretiro. Dahil ang sa nasabing ordinansa, 10 taon saka lang pwede magretiro ang barangay tanod na may benepisyong 20,000 na makukuha. Yan. Itinawanin doon ni Berses sa pakikipakaulay sa DCGB News na garo alanganin ang bilang dahil ang takong hilingon man ang termino kan mga punong barangay na iyon nag-appoint sa mga barangay tanod, siya man sana tulong straight na term, 9 na taon sana yan. Yan. Ang worry kan konsyala na baka straight ki term so kapitan, straight man so Tanod. barangay tanod na 9 na taon, pag retiro kang kapitan o pag dahil na makareelect so kapitan, masalida so ibang kapitan, hinali so barangay tanod ka nagsalidang kapitan. Yan. Dahil kinulang kisarong taon para mag-receive kan 20,000. Yan, dapat iguaning provision na ma-safeguard kayan kumpadring Jomar. Ano? Pwedeng may provision o kaya kung susog kay Kagawad Odin, gibuo na sa ng 9 na taon instead na 10 taon. 9 na taon na pagserbisyo, pwede na magretiro. Yan, Alanganin mananggad ang arog kay ni susog kay Kagawad Odin Bilangel Berses. Dahil ang tadakul na mga pangyayari na sa iba-ibang mga barangay na pag nagsalida si kapitan, dabos man na-appointed yan, salida manaan. Iyo, ang problema nga ni, halimbawa, sarong aldaw na sa nabako makaikasyam na taon, nagsalida ng kapitan, tinangkas sa tanod. Iyo na nga ni. Kahirak man, dapat iguaning provision mananggad. Sort of parang security of tenure, kumbaga. Yan. Pwedeng security of tenure. O kaya, iyo itong isabay sa term kang kapitan, ang durasyon kan dapat na matawa na kang benepisyo. Tama. Pagsalida ngayon kang kapitan, so kapitan, nakasyam na taon,
nakasiyam na taon man so tanod, sinalidahan, di nakantos ngay sa 10 taon so tanod, Nya, no, sayang oh. sa serbisyo niya. Oh, ukanon man. Ilalog man kang bagong kapit muning yang tanod din. Urag-urag supadihong ko ilaw kung kainuman ko. Dapat ko lang pa de. Ano ba yan? Common knowledge yan pa de. Na ang mga tanod, supporters kang kapitan. Natural. Pag ang tanod, sa ibo. dahil nagsuporta sa guminaan ng kapitan, Day ka. dumang ka, lakaw-lakawon ka na kayan. Yunan halimbawa, 9 na taon na siya, tapos sarong aldaw na sana bago mag 10 taon, tinangkas, tapos ang retirement niya. Roger on that. Kaya Sige. kung susog kay Verses, kung malawos ang pag-amyendar kang ordinansa, iyan ang particular niyang ibubusol na provision Oho. para daiman mabugtak sa alanganin ang mga barangay tanod na haloy nang nagserbi sa sainang barangay. Roger. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa report. Hali dyan sa Tabaco City. Magayon iyan na obserbasyon and very logical, very valid. Tauan niya ning nagakanigong lakdang dyan sa Tabaco City. Sige, maray na aga kay Primong Zaldi na Fernandez. And dyan sa Kwanda, sa First District, sa Tiwi yata yun na. Ito yung text natin sa Tiwi. Dyan sa Paradangog Manyato. Ay sa Malinaw da Atabi. Agang-aga nadadangog minaan huni kan bayong na nagsisikat. Nagsisakit. Bayong nasisakit. Uyugon mo daan. Sige. Eto na po muna, madali lang, dapat niya itong ilaog ini. Oras Pilipinas, alas 9:35. An oras hatod sa Indokang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Revicon, ilabas ang multilakas. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa epektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas.
Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghiranyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa Indong Makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, ang idol ni paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundong. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Nasigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Aron kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang sa ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street sa Green, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa epektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College.
Church beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Rock Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. First time magnamit ng Red Horse Beer. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time enotong namit, ikwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. What happened? Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech Ramir. Accommodate na natin yan para buwelo tayo taod-taod tabi, ha? Sige, igwa na lang po tabi kita nin 15 minutos bago magabot ang alas 10. Nin pagkaod to, taod-taod tabi, alas 10 ako alas 11. Holy Week Reflections po. Start kan sa mga special programming digdi. Sa DCGB, magkakasabay nito si Father J.R. Baranda. Alas 10 yan, sundo alas 11 nin udto. Kumpadre nga, almarhay na aldaw man tabi. Yes, maray na aldaw. Pade, talagang ngata daw ta, ani ba, si Samantala pa. Mag-ingat sa... Tapos lang tanin. Yan, self naman ka na sa 5 line. Digli na ka pa Oh, sige, go ahead. Sige. Yes, sabi, pade, mag-ingat sa mga sindikato ta pigagamit paan Semana Santa. Si Samantala pan Isus Maria Josep na Semana Santa, si Samantala pa talaga kaniba. Nako. Digdi sa Albay District pa may nagkampirang nag-informal sa tuya, may naglilip na may edad ng lalaki. May kaibang aki man na lalaki, mga 10 anyos, gari matibayon, nagharong-harong, nanaunin sobre. Sus Mario Josep, sige. Anak pasyon pati iba. Hoy, sobre. Lawagan nindo. Marasa pa. Saro bagang araw digri pinatok siya kanayam bagong nakadulag. Riparo na bago man ini taga-simbahan. Tangon yan baga so simbahan mananggad. May mga pigapalibot sa mga disipulos baga. Iyo. Pero supana iyan na nagarelibot sa mga barangay. Ngunyan o yan nga ni sa Maslog Yaraon dyan sa mga dating pag-iriba. Pero ining so yaon digdi sa Albay District, iba ini partner o kaya tabi paling Pio.
Ako ini talagang yan, reparo man sa itsura na racket. Racket. Sa kisopreso, nalalansiman matao. Pigagamit pa sa Semana Santa sa simbahan. Pero sa simbahan, dahil magkaniki aram kita na siring kaning sistema. Ayan ang mga disipulos nagbibisitan pa sa mga harong ng ngadjian, pigapangadjian sa harong. Dangan dagos ng pigpapaisiman sa mga tagharong sa mga aktibidades kan simbahan, and at the same time papagiramdam iyan na Semana Santa na, Lunes Santo na. Kaya parte iyan kan pigigibo kan simbahan. Pero ining yaon ng Salbay District na ininforma sa tuya, iba ini nauyam nga ni si ibang residente nagari matibayo na nagarong-arong na nauki sobre tigipirit so iba. Kumpadre Gal, naputol ka. Arugante pa. Gari pa, so urag-uragon. Ayan sabi ba de. Sige. So ingat na lang ta, yan ang eksperyensya kada ibang taga-Digdi Salbay District na piginforma sa toya ngunya na Lunes Santo na nga ni. Okay, sige. Tabi, Maripio, yan ang informasyon. Alay Digdi sa Albay District, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa istorya. Naman yan. Semana Santa may nagrarakit pa. Happy birthday palantabi sa satuyang amigo King Reginaldo diyan sa Congressional Office kan Segundo Distrito, Congressman Joey Sarte Salceda. Migong King, happy birthday tabi sa imo. All the best tabi amigong King Reginaldo. Dua pang report bago kita mag-wind up mo na Lunes Santo. Si Joshua na sa linya. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag pang bareta, maugmangon yan ang Department of Health o DOH Bicol. Partikular naman si Dr. Monray Isaiah Mansilla, ang head kang Non-Communicable Disease Prevention and Control Cluster. Dahil ang sobra pa sa target ang inabot kan na PhilPen Risk Assessment na ikunundusir ninda ka nakaaging Marso 1, Marso 31 kay ning presenting taon. Ang target Sir Pio is 2.4 million na population na may edad 20 years old sa taas. Alaga dakulang kaugmahan ni Dr. Mansilla dahil sa 2.6 million ang na-achieve ninda o naabot kan sa indang naunang dito ng programa o ining PhilPen Risk Assessment. Katumbas ininin na 105% na naabot na total population. Dakulang bagay ini si Dr. Mansilla na at least maaraman rin consider yung mga at-risk na mga persona pag-abot sa mga non-communicable diseases, argan na diabetes, mga heart diseases, and iba pang non-communicable. So, sa ngunyan, imo yung tabi sir yung initial tang detalye, sa ngunyan, maski holiday, ongoing and minapupasan na press conference na pinapod kam DOH Bicol. Maraman tapang ibang detalles and pag-iromnum ninda may kinaaraman man sa iba pang mga bagay katakod kayo nga grading init kan panahon and mga perderomdom munya na obserbar kita kan Semana Santa. Sige. Alright, so yung mga tabi Sir Pio, initial tang informasyon live valid sa DOH Bicol. Joshua Bino, DCG. Salamat Joshua, ale dyan sa DOH Bicol. Maray na aga palang tabi kay Don Kaloloy Loria. Don Kaloloy Cal 25 Loria dyan sa Macapa Corporation. Buda kay Chu Henry and kay Chatit Guerrero. Sagkod kay Sir Edsel Guerrero. Kumusta man tabi ka mo dyan ha? Don Kaloloy Loria, Cal 25. Don Kaloloy Loria, good morning tabi isa imo sir. Have a blessed Holy Week tabi. Minabeltaan sa muyang chief reporter, kumpadreng Jimmy, diyan sa sayang AOR sa 3rd District. Kumpadreng Jimmy, what's happening Giraray? Yes, salamat tabi pa di. Na-delay sa pagpuon kan banal na misa and so seremonya, blessing ceremony. Dahil ang nag-brown out matagulpi pa noon, dasukon kita wining simbahan sa siyudad kan Ligaw. Presente sa mga kapadian na sa iba-ibang dioceses digdi sa probinsya ni Albay dahil sa si Bishop Bong Bailon mismo nalangkaw na
pamayukan na simbahan na digdi sa Albay, nasa blessing ceremony na pigpapa asuhan kan na insinso tabi pa di ay ning 5 St. Joseph image nasa tangod si Bishop pig bless na ini tabi pa di pig papasuhan kan insinso and oni igwapan ni sa ruta bali 5 ini tabi pa di na mga imahen digdi sa laog Our Lady of Salvation, Our Lady of Guadalupe, and Mama Mary, Jesus Christ ayan na yaraon na digdi. Ang problema ta brown out pa di. Yan na nga ni sinasabi natin. Ano? Sige. Bata may nagkulang ako aktibidad ang simbahan. Di mainiton bagang panahon. Yan. Kulong pantaw digdi sa nagatindir kan okasyon na inidigdi sa Saint Stephen Proto-Martyr. Siyempre mainit digdi sa laog. Indaman ko na naman ang problema kining aliko. Holy Week igwanin mga aktibidad na tao simbahan dai nina supply ki kuryente ko niyan digdi sa laog kan simbahan dinda pagmi sa taud-taud dinda kon mapunan inita pagkatapos kining blessing ceremony yun misa banal na misa na kasunod ay di pa paano yan dahil man madadangogan boses ni Bishop kunday kay microphone oo yun yan napadian na sitwasyon digdi sa laog ka na simbahan maringan ito si may mga darangkab kayab nakaka pangayab-kayab ka lamang digdi sa laog ka na simbahan. Roger, sige. So yan tapos na pa di so seremonya o blessing ceremony ni Bishop Bong Bailon. Inda ko gari day nag pull out na si Bishop. Inda ko pasayin ito dara pasiring na naman sa likodan. Supposed to be misa na nakasunod kan pero hindi ako sa natabayan ako taot-taot ko na noon baka may importante pa naman sa likod si Bishop dahil man talaga dahil man madadangogan boses talaga kan yaw digdi sa altar tabi pa day sayang bata gulpian tao importante yan banal na misa kutana o di wara ki supply ki kurente so yan ang wala tabi pa day sa to yung mga dagdag na informasyon halidig yan ligaw Jimmy Nasalita DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Hali dyan sa St. Stephen Proto-Martyr Parish sa Ligao. Sa pangarap po kang bilog na tropa ha. Good morning giraray dyan kay Don Caloloy Loria. Dyan sa Macaba Corporation Cal 25. Good morning tabi sa imo dyan Don Caloloy. Salamat kan sa inyo pag-antabay. Magdaragugan kita next week na sa Tingog Kanbanwaan. Diyan na hapon, magdaragugan pa man kita sa Bicol Target. Asin sa Bareta alas 5. Have a solemn Holy Week po sa Satuya Gabon. Masunod tulos, Reflections, Holy Week Reflections kasabay si Father J.R. Baranda. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat, Marhain Aldaw. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan